Aluu isiginnaartoq. Neriuppugut ilorrisimaarlutit issialluartutit. Pulaartussarput sammilluarusullugu SMS-inut tunngatillugu allatut iliulaasuugut. Aallartitsinnata paasitilaarusupparput SMS-ikkut 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaammata. Peqataarusukkuit 1717-imut kina et allassavat. Aallakaatitassiallu affaata ingerlanerani makitaasimaguit sianerfigineqassuutit. Taassuma kingorna kina to-mut aamma taamatuffaarik. Eqqaamallugu Tusass konto immissagakku SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq, qulingiluariaq SMS-ersinnaavutit. Tamatigullu 2 kronit meeqqat inuusuttullu ataatsimut peqatigiiffiannut, tassa Børn og Unge Alliancemut ingerlaqqittassaaq. Taamaasillutit aamma illit ajunngitsuliornermut peqataasuutit. Piffissanngorpoq aallartinnissatsinnut. Isiginnaarluarina. Maani KNR-ip studiaani toqqaannartumik aallakaatitsivugut. Takusinnaasarsituulli ullumikkut Pele Møller maani pulaartorissuarput. Ilaqarpugut suliaminut tunniusimalluinnartunik taakkualu nersorneqartariaqarput. Pulaartorisassagut ulloq taanna maanga aggersartassuagut. Ullumikkullu Pelep aatsaat paasivaa maani pulaartuuniarluni. Atagu takulaariartigu. Yes, tassa massakkut ulloqqaariartuaarpoq. Pele salloqittarnikuuarput, tassa ippassaani 83-iliimmat. Taava oqarfiginikuuarput, suleqatimmi oqarfiginikuuarput pajulaarniarlugu. Tassa nalunngilaat takkunniartugut kisianni nalulluinnarpaa susoqarniartoq. Pissanganaq. Okay, kasuttorfigilerparput. Hej, Pele. Hallo. Hallo. Qujanaq. Una ikumatilaarpara. Isilaarpugut. Aallaqqaammut aajukua naasut. Pissatit. Qujanarujussuaq. Pilluarujussuarit, taava aamma aana atuagassat. Tassa atuffassinnaagutsigu. Asasaq Pele Møller. KNR-ip unnugu TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsinissaanut qaaqquatsigit nersoralaarusullutit. Ukiorpassuarni palersornerup silarsuaani sunniuteqarluaravit. Aallakaatitassiaq ateqarpoq Kinamita. Aallakaatitassiamilu ilinnuinnaq tunngasunik imaqarsinnaapput, imaqartissavarput. Qilanaarpugut pulaartoqarnissannut inussarnersumik Kimmernaq Kielsen. Ujan. TV-mut qaaqquatsigu unnummut toqqaannartumik TV-kkuulerputit. Aa, tassa nersualaalerpatsigit. Paasilerpara aatsaat. Asu. Tassa isertuunnikuuarput sivisoorujussuarmik. Ja. Aggissavit? Aggissanga. Yay! Pele tamassa. Qujanarujussuaq akuersigavit. Ja. Tamassa. Qujanaq. Qanorippit? Ajunngilaq. Aa, qujanassusia. Pele, Tassa unnummut qaaqquatsigit, nersualaarusukkatsigit, aamma inuppassuarnik qujasoqarusummat. Piili, nipilersortartutut ukiorpassuarni ilisarisimalluarpatsigit. Kisianni unnummut allatulaaq ilisaritissuatsigit. Illit 1939-mi Qullissani inunngorputit. Ippassaani 83-iliivutit. Ja. Pilluarit. Qujan. Angajoqqaatit takulaassuagut, tassaapput Regine aamma Kilaasi Mølleri, aana. Soorluuna angusisakujuttut. Ilimanaq. Taakkua qulinik meerartaarsimapput, qulinik qatannguteqarputit. Ja. Illillu pingajuuvutit. Angutit arfineq-marluk, arnat pingasut. Aa, suu. Ja. Nukappiaraangallaramik atuagaq assut takulaarallartigu. Ajornaqaaq. Aana. Aajuna. Aajuna Qullissani nukappiaraangavit. Aamarsuarnik aallaqqammerluni eqqaamavara. Taamaattumik atisakka ipikujuttut sikkerarput. Aa. Suu. Uangalu isinni kusanarpasingaangaaravit. Piili, alutornalaartorujussuarmik inunngorputit. Tassa, ja, assiutigivarput nikorfaffigiit inunngorfiit. Taanna qanoruna oqaluttuassartalik illit inunngornerit? Tassa anaanaga naartugalunga. Ima erniffissaat ulluni qaninnerni naatsorsuinermikkut. Tassa niuertarfiliarsimasoq kisimi. Aa. Taava aanaga qatanngutikkalu marluk. Ima Margrethe agguaq qanulia. Aa. Taavalu imaattoq. Ivarteeraq. Aasamiutorlunga Ivarteeraq. Aa, aa, aa. Ilagalugu nuliangajaasimappat. Anaanaga ulloqeqqalersoq imaattoq pisiniarfiliarsimagami. Taava uterluni illorput tikilerlugu nakkarsimagama. Tassanngaannartumik. Ernisimagama anaanaga uannik. Aa. Ja. Taavalu qimmersuit eqqatsinni ataatama qimmerpassuit ilaamaattortik. Anaanaga assut pissangasimagami qanoq pisoqaraataarpa tassa upanneqartussaagami. Illorpulli inoqarani. Aa. Eqqaamiuttalu illut ersittoqaratik. Paarngorluni ima ilanngullunga ima matutungaanut tassami isertariaatsugut tummeqatigoortussaalluni ila silakkut. Iluatsitsinerinnarminik annatsisimavaanga. Aa. Taava kingusinnerusukkut inummik ersittoqanngitsoq niviarsiaraannguit marluk. Ima saneqqutilersut nukinnik kingulliit atorlugit anaanaga oqartarpoq. Nukinnik kingulliit atorlugit suaartut tusaasimagamikku. Aa. Taava ornillugu pilersimavaa juumut piaarnerpaamik aaqqullugu imaattoq. Ima ernigami. Aa. Taakkua niviarsiaqqat marluk qutsavigisussaagaluarpakka kikkut nalunngissuugut. Kikkunnguusimanerput. Aa. Qujanaqaarmi taakku maani peqqinngaangaarlutik 83-iliivutit kiisa. Ja, assut nuannaarutigisarpara taanna. Aa. Takussuat qatanngutitit Marikkut Korunnilu aperinikuuagut qatanngutigalutit qanoq innersoq. Atagu qanoq taakku? Nuannersoq, angajoralugu tassa nuannersoq, ilagalugu aliikkusersuisoq, uimersortoq, nipilersortoq. Guitarimik ilinniartittuartarpaatigut. Aammalu angajugami assigiinngitsunik oqaattartut kusanartumik. Pii angajutut qujaffigisariaqarpara inummat nuannersoq. Angajutut maligassiuilluartoq. Qujaffigerusuppara. Nuanneq, eqiasui, aamma atuarfimmi pikkorissuuvoq eqiasuitsuullunilu. Lemvig ilinniartitsisuata nuannersornikuuaa. Assilisarpaa. Aamma uatsinni nuannersorujuuvoq. Perorsartaramatigut taamaaliussuusi suli ikiuunniaratta tamassi. Qasunnginnerussuaq anaanarsi. Tassa taamani alliartorpugut immitsinnut perorsartarluta ikiorluta. Biiliasiluaqu taava nuannaartuugami aamma guitarertarluni, taallioraangami, guitarerluni uanga tulleeqqusarlunga ilikkartukassavara tulleerneq naloqqinnaarlugu biili oqarmat erinarsoraangama tulleertassaginngi immaqa puigorpai. Nuannersorujuk. Uatsinnut inuit pulaartarput nipilersortoqartuaannarmat. Ilaanni Jensequ taakku isertarput nutsugialerlutik biili immaqa 17-inik ukiulik 18-illuunniit ilanngummat Vaikat orkesterinut nipilersortartunut ilaasalerput. Nuanneq, tassa inuit pulaartarput uatsinnut tusarnaariarlugu biilikkut nipilersortut. Anaanaga ilaanni, ataataga ilaanni qasusarpoq: Regina, sooq ukua allamut katersortarfimmulluunniit sungiusariartornerli uanga qatsuppakka nipilersortorsuit. Uanga uffa nuannaartukassaasugut tassa aliikkutaqarsuaratsigit ilaa. Tassa. Taanna eqqaagakku ullumimut tikillugu nuannaartoraara biili anigigaluarlugu inuusuttunngormat qarliit naqillugit nipilersoriartorniaraangat. Annoraarunga imaluunniit qanoq iluppaa manissarlugu skuuit qillarsarlugit superstariuniassammat. Nuannaartoralugu aninnguara. Arlaannik biilimut oqaasissaqarpit? Biilequttavigaakka meeraanitsinni ullumimut tikillugu allanngornak. Uannut atajuaravit asanninnersuit angisooq uatsinnut tamatta. Pilluaatigigatsigu qujanarsuaq ilaqutannguatillu aamma quttavigaavut. Tikikkaangatta ilissinniitilluta Iivalu Glennilu nuannersorsuarmi feriartittaratsigu qujanarsuaq. Siunissarni ajunngitsumik tamanna kissaappakkit illit ilaquttatillu Glenni Iivalu. Ilissinnut tamassi ikiorlusi tassa suli ingerlavusi nipilersortarnerup tungaatigut. Qujanarsuaq. Ja. Qujan. Qanoq ippa, soorlumi qatanngutaalluarsimasutit? Tassa amerlaarsuunik taasarpaat qatanngutiga amerlangagassaq ilaa. Taamatut peroriartorpugut illutsinni, Mari oqarneratuut ilumoorpoq. Erinarsorneq, nipilersorneq anaanagami aamma nuannarisuugamiuk ataatamalu. Tamakkua nipilersoqataapput, taama oqartanguatsiarpoq. Suu, nipilersorneq taanna angerlarsimaffissinni initulluarsimavoq, aamma ilisimalluareerparput taanna Vaikat Orkesterikkunni nipilersoqataasarnerit. Saniatigut maskinmesteritut ilinniarnikuuvutit. Aamma politiitut. Ja. 1962-imi Hundestedimi maskinmesteritut ilinniarlutit. Ja. Una angut naapinnikuuat. Ilisaraajuk? Immaqa ukiut 60 matuma siorna. Ja, ja. Ilisaraajuk. Kinaana? Sofus. Ja. Sofus Kornebæk. Kornebæk, ja. Ja. Sofus Kornebæk. Suli nipilersoqatigisarpara Danmarkimut tikikkaangatta Glenni saxofonartarpoq aamma Finn Lynge. Ja. Kalaallit ila. Finn Lynge. Taava uanga Glenni, Sofus. Aamma alla Sofusikkut ilisarisimasaat pikkorissuup nipilersullaammassuaq imaattortarparput, ilanngatarparput. Ukiut tamaasa naapippugut nerersuartarlutalu naggataatigut. Taali. Tassa Sofusi attaviginikuuarput. Tassa qatanngutitulluunniit isigaarput. Ja. Immaqa Glenn akkaartungajattarpaaluunniit. Sofusi attaviginikuugatsigu aperinikuuarput naapeqqaarnersi oqaluttuarilaarsinnaaneraa. Atu, qanoq Sofusi? Ja, men det var jo sådan, at vi mødte hinanden i Lynæs, en lille forstad til Hundested, hvor jeg sad og spillede alene, fordi min makker havde fået forfald. Jeg kan ikke huske hvorfor. Men jeg sad faktisk og spillede harmonika og stortromme og hi-hat og sang, så jeg havde nok at se til. Og så kom Pile som gæst. og ville spille med. Han kunne hente sin guitar på 5 minutter, sagde han. Og jeg kendte ham jo ikke, så jeg sagde, nej, det var lige meget, jeg klarede mig selv. Men lige pludselig så sad han og skulle have spillet med alligevel. Og han spillede jo fint, så han spillede med resten af aftenen. Det var jo dejligt, så havde vi lært hinanden at kende, så det er sådan set hans skyld, at vi er blevet venner. Senere, et par måneder senere, fik jeg tilbudt et job på Asserbro Kro hele sommeren, hvor vi skulle spille seks dage om ugen, 21 til 1. Og han var jo stadigvæk i lære. Vi boede bag ved kroen i et lille hus der. Så han kørte på cykel om morgenen til Hundested klokken 7 og kom tilbage klokken halv 5 om aftenen, sov et par timer, spillede, og så forfra igen. Så han var sgu en sej fyr, en hård banan. Mens vi spillede der, der var det jo meget sjovt. Der kom et par piger fast, som var lidt interesseret i ham, kan man vist roligt sige. Og kom op en aften, så jeg sagde, hvorfor må ham franskmanden ikke synge noget? Og det var jo pinligt selvfølgelig. Så efter den dag, så sang han et par sange hver aften på grønlandsk, og de var helt sikre på, at han var franskmand stadigvæk. Det var en fantastisk ting. Da jobbet var slut, gik det jo sådan, at ja, vi var jo stadigvæk gode venner, så han kom som en anden søn af huset hos mine forældre inde på Frederiksberg i København, hvor vi spillede og sang og hyggede os, i øvrigt også sammen med Marie, hans lillesøster, som var i lære som frisør på det tidspunkt. Så det var en fantastisk tid. Og efter det har vi jo holdt forbindelse ved lige i alle årene, indtil vi nåede til 2004, hvor han ligefrem spurgte mig, om jeg ville komme til Grønland og indspille en CD i Nuuk. Og det ville jeg gerne, hvis jeg tog en saxofonist med, så var det fint, og det blev Finn Lynge. Og efter det har vi sådan set været deroppe, ja, i gennemsnit nok et par gange om året, og spillet med Pele Møller Band, og oplevet Grønland, den grønlandske gæstfrihed, som er fantastisk. Så det har været fuldstændig, ja, fantastisk. Det har det været. Så sådan er det gået til. Jeg vil sige, at jeg håber, vi ses mange gange endnu, Pele. Så hold rigtig fast i håndtaget. Og så skal jeg hilse dig fra Finn og fra Roy, og selvfølgelig også fra min kone, Lone. Ha' en rigtig god aften, og nyd det. Du har fortjent det. Ja. Sofusi. Ila. Tassa Sofusi oqaatigisai sukkaannaq kalaallit nutsipallalaassuakka. Tassa oqaluttuarpoq taamani 62-imi appisimaarluni illit ornissimagit kisimi appisimaartoq appeqatigiumallugulu. Taassuma kingorna kammalaatigilerpusi taavalu qaammatit pingasut Asserbro Kromi. Illit ilinniartuullutit maskinistitut cykelerlutit appisimariarlutit qulaaluaninngaanniit ataatsip tungaanut cykelinik angerlariarlutit tassaqaluunniit sinittarpit atuarnerit ingerlateqqeriarlugu taamatut appisimaartarsimasusi. Assullu arnanik nuannarineqarsimallutit. Franskiurinasorineqartarlutillu. Kalaallimut nipilersornalupput. Kisianni kalaaleq nipilersorsinnaavoq. Tassa takutikuttoorpatit. Ilaana. Ilaana. Tassa taakku taamatut ukiut 60-it taamatut ataqatigiilluni suli ilissi Sofusilu ataqatigiinnersi. Sakkortusiarportorporlugu utoqqarmut ila. Aa. Allaaneruaq massakkut nipilersoqatigiinneq. Naa. Nipilersoqatigigaangat naamik. Imaattoq, Glenni ilanngisarparput. Aa, anatumitaassuakka uminni. Uku. Piareersimasuuteqarpugut. Ja. Ilumut tamarmik Sofusip oqaasii nuannersorpassuit. Ja. Taakku eqqaasatit Finnikkut aamma eqqaavaa inuulluaqquteqquaatit. Taakkunanngaanniit. Ja, ja. Ja. Taava 2006-imi maanga tikisinnikuuatit Sofusikkut. Taamanimi maannamut immiupparsi 5-imi. Aamma kingorna kunngikkormiunut appisimaaqatiginikuuat Sofusi. Ja, maani. 2009-mi, ja. Maani Nuummi. Suu. Taanna takusaqarfigilaassuarput. Lone tassani erinarsortuuvoq. Ja, Lone erinarsortuuvoq ilumut. Soorluuna aamma dronningip nuannarerpasittorujussuugaat. Tassa ima ukiorpassuit ingerlaneranni dronningikkut imaluunniit hjemmestyre annertuumik pisoqartillugu aammalu ataqqinartorsuarnik tikeraartoqartillugu uagut nipilersortuaannavippugut. Taamanikkut. Suu, tassa 1967-imili taanna kunngikkormiunut aliikkusersuisarputit. Sunartaajuna taanna ilinnut pingaaruteqartoq? Tassa uagut nipilersoriaaserput tamatigoortutut isigisarpara. Imaattoq inunnguutsinni immaqa pigisara. Taavalu Amerikkarmiut erinaatai aammalu soorlu jazzinut tunngasut nipilersoriaatsit tamaasa atorsinnaasaratsigit assorujussuaq inunnut nuannarineqartarput. Suu. Amerlasuunik taanna malunnarpoq, massakkumummi. Kisianni tassa soorunami kunstneriulluni imaluunniit nipilersornermut tungaatigut ima piginnaasaqarluni ila. Tamakkua erinnat akimasuunik taaneqarsinnaasut atorluarnissaat aamma suliarujorujussuupput. Ja. Uanni. Ja, tassa malunnarpoq. Uku kunngikkormiunit ilaarutta taanna kunngikkormiunit nuannarinninnerit suminngaanniit ilaqutariissinninngaanneerpa immaqaluunniit? Ataataga affarmik qallunaajugooq. Aammalu anaanaga kalaaliuvoq tassami. Angajoqqaanninngaanniit ataqqinninneq soorlu pissarsiarinikuusimallugu uanga eqqarsartarpunga ila angerlarsimaffitsinni tamakku oqaluuserineqartaramik nuannersunik. Ila nuannerinnissutsinik. Ja. Uanga taakkuninnga aamma tiguartinnikuuvunga taamatut. Nuannaartaqaanga soorlu kong Frederikkut imaluunniit dronningikkut Margrethe eqqarsaatigalugu ilaqutaali aamma qanormaa kunngissaq Frederik aamma tikikkaangami immikkut ataatsimiigiarluni nerineraanni uagut aliikkusersuisarpugut. Jaa. Pelle Møller Band. Ja. Assorsuaq uanni isumalorujorujussuuvoq. Ja. Tanngassimaarnaqaatit taakkua appisimaarfigisarakkit. Uani kunngikkormiunut appisimaarissat takuarput arnaq erinunngilluinnartoq aatsaannguaq eqqaavaa Lone Josefsen erinarsortuusoq. Lone aallaqqavoq, kisianni Lone inuulluaqqorusuppaatit, aperinikuuarput qanoq innersutit nipilersoqatigissallutit. Imatullu akivoq. Piumassuseqartorujorujussuuvoq. Nuannaartitserusuttorujussuaq. Tunniussassanik ulikkaartoq. Ilikkartitserusuttoq. Ja. Ukiorpassuit ingerlaneranni tassa uanga aamma ilinniarfigisorujussuunikuuara. Ilaanni aporaatilaartarsinnaavugut, taamaalillunga oqarfiginikuuara imatut naqqikkaminga, imatut erinarsussavat. Taava taamaalillunga erinarsorniaruk taava. Tassa, taamatut aporaatilaartarnikuuvugut, kisianni nuannersumik. Taava imaat, pointisaanagassanik aamma, imaat, inuunermut tunngasunut ilinniartinnikuuaannga immaqaluunniit ilikkartinnikuuaannga tassa. Arlaat imaat nersorlunga, nersorniarlunga, nuannaralunga ilassiorlunga piguninga ilaa kaa erinagittutit immaqaluunniit nuannertusi. Taava uanga dansinginik sapertarnikuugakku. Taava immaqa iluamik akunagilluunniit ilaa pisarnikuullunga. Taava taamaalilluni biilimi inisserujussuarnikuuaannga oqarfigalunga: Nersorniarneqaraangavit qujasassuutit. Tassa taamanili ilikkarpara, qujasalerpunga. Biili qujanaq, taama ilinniartikkamma. Qujanaqaaq Lone taama. Ja, pattaatilaarniartigu. Qujanaqaaq Lone taamatut inissilaarsimagakku. Aap. Ila, taanna qujanissaruna sunartaana pingaarutilik? Ila qanoq attorlugu nipilersornermik paasimasaqaraanni imaluunniit tarneq qamaniittoq nutarterneqarsinnaagami erinnanik assigiinngitsorpassuarnik. Taavalu qujanaq taanna isumalerujorujussuuvoq paasisaratsigu nuannarigaatigut aammalu asannittut inoqatiminnut. Taamaalluinnarpoq. Taanna tamavitta. Luna paasisimavaa aamma. Ja. Qujanartumik. Suu, aamma imaallaat ullumikkut ingerlateqqipparput isiginnaarlugu. Ja, ilumut suu. Qujanaq. Qujanaq taanna nuannersuuvoq. Aamma qaangiinnagassaaginnaq. Taamaalluinnarpoq. Arnarpassuarnik erinagissorsuarnik aamma allanik erinarsortoqarnikuuvutit. Tassa Kaaka, Katsi, Luni, Ajaaja. Aamma massakkut Tupaarnaq erinarsortorivat. Taamatut arnanik erinarsortussarnik ujarleraangavit suna pingaartittarpiuk? Arlaleriarlunga imaattoq nipilersornermut soqutigisallit naapittarnikooqaakka aammalu nersortariaqarlutik aamma. Tassa nassuerujuminarpoq, takisuusariaqarami. Taanna apeqqutit taanna imartorujussuugami. Taamaappoq. Imaat aamma imaat soorlu ilinniutiginikuuara imaat saaffiginnittarnissaq pissarsiorluni erinarsortussaaleqisaratta ilaannikkut aallariataartarami imaat erinarsortugut pingaarutilinnillu nipilersortussaavatta ila. Akuersaarnissaq aammalu imaat. Ja, qanoq oqassaanga pikkorinneri imaluunniit poqerneri. Aap. Taakku apeqquterusukkut tiguinnaaneq ajorpunga. Aap, tassa malunnarpoq arnat taakkua toqqarnikuusatit erinanngilluinnarput aamma. Tassa nersortaraarput tamarmik. Taava ilumut, taamaalluinnarpoq. Immaqa taakkua immikkut aamma sanaatissuugamik. Ila. Nå, nipilersoqaterpassuaqarnikuuvutit aamma. Ilaana. Ilaana. Massakkut ukiut 30 matuma siorna appisimaaqatigeqqaakkat. Martin Chemnitz, Papis maanga, sofamut qaaqqussuarput. Martin, tamassa. Ai. Assut. Ja, Martin, illit 1992-imi Ole Kristiansenimut appisimaareerlutit Piilimiit Shanghaiingaavutit. Suu. Immaqa taamatut oqartoqarsinnaavoq. Qanoruna taanna oqaluttuassaartalik? Suu, taamani imaat rockertartuugallaratta. Ja. Uagut nipilersoriaatit assigiinngitsorpassuit nuannarisorujussuuakka. Taava Kujataani Ole taamani Pop Uummataruffimmi saqqummertoq. Imaat. Narsami appisimaarluta. Issittorujussuuvoq ila. Issittorujussuuvoq februaarip qaammataani. Ja. Ja. Imaat sikoqartorujussuusoq eqqaamaniarpara. Taava tusarnaartitsinagu kingorna. Piilip ornippaanga sikoq. Uannut trummissaatit. Ja. Taamani oqariarluni. Taava uagut tassa ila rockeruttortut Piili taamani ilisimarinngilaa. Tassa sunaaffa ilisarisimanngilagut. Ilisarisimanngilagut. Ja. Suu. Taava oqarpoq tassa jazzertartuulluni. Eqqaamavara oqarfigalugu eqqarsaatigissavara. Angerlaruma kalerrikkumaarpakka. Kalerrikkumaarpakka, yes. Sunaaffa jazzertitaanialeravit? Suu. Qanoq ippa taamatut Piili nipilersoqatigalugu? Nuanneqaaq. Assut nuanneqaaq. Sunartaa? Piili, una nipilersoriaaseq nunatsinni soorlu Piili kisimi atorluartarami imaluunniit taamaattumik nuannerpoq nipilersoriaatit assigiinngitsut atorlugit. Una Piili assorsuaq sullillaqqittupilussuuvoq. Uku nipilersoqataat tamaasa aamma tassuunakkut oqaatigivaat. Iterna tikillugu. Naak ilaanni artorsarsinnaasaraluartoq torrallattariaqarpoq. Ja. Suu. Tassa taava nalunngilarput. Taava una ila nunatsinni inuppassuit qiimmarsartinnikuuai taamaalilluni nipilersoriaatsikkut, taanna assorsuaq ataqqinarpoq, nuannerpoq. Taavalu una soorlu nammineq piumassuseqarluni, uanga upperaara aamma tamattaalluta naak ilaanni artornarsinnaagaluartoq. Pilluarneq nammineq akisussaaffigaarput nammineerluta taava Piili qiimajuartarpoq. Ja. Taanna assorsuaq nuannertaqaaq. Suu. Qujanassusia. Taava swingerneq taanna imaattoq iterna tikillugu ila nuannertaqaaq aamma. Ja. Inuit qiimasarput. Nipilersoriaaserneq qiimasoq. Ilumut. Ja. Qiimmannavikkami. Tassa taanna 90-ikkunni appisimaqatigiittarpusi. Suu. Taavalu annerusumik Jimmy Linde, taamani Lone, Louis, appisimaqatigisarluni. Martin Egede. Aap. Martin Egede. Massakkut takulaassavarput 1995-imi appisimaartusi. Takka ukiut 30. Ila ukiut sukkat. Luna nuannarisaa. Aluu Piili. Neriuppunga ajunngitsutit. Qanittumi inuuissiorninni ukiorpassuit anginerini uumami pisumi pilluarit. Piili, qiusaqaanga naapinnikuugakkit. Uannut sunniutilerujussuugavit nipilersornersi silarsuaatigut. Allatigullu aamma. Piili, qujanarujussuaq tamanut. Nipilersornerpassuagut, angalanerparujussuagut, marluinnaasarnerpassuagut nuannersorujussuarmik eqqaamavakka. Aammalu Piili Møller nipilersortartuini aallartitseqataasutut. Ullumikkut takusinnaagakku sorlaat pingasut ikkutaat ullumikkut nipilersortartorparujussuit ataffigilersimavaat. Sulilu aamma siunissami aamma isigineqarsinnaajumaarluni. Piili, taakku illit siuttuuffigisatit. Qujanarujussuaq tamanut, ajunnginnerpaamik kissaappakkit. Louis, assut. Tassa Louis, aatsaannguaq takuarput. Ja. Louis inuusuttuaraasorli Martin Egedelu kollegieinspektøriullutik sungiusarlugit. Ja. Appisimaqatigisalerpassi taassumalu kingorna aamma Piili Møller Band pilersippat. Ja. Qanoq ippa taamatut Louisimi tusagaqarluni? Uteqqilaaruk. Louis taamatut tusarfigalugu. Ja, Louis ikinngutaavoq aalajaatsoq. Aammalu ilaquttatut isigisarpagaluunniit immaqa ataatatut. Ja. Ja, tassami. Tatiginninnera uannut annertoorujussuuvoq. Inuuvoq eqqissisimasoq. Ja. Assorsuaq Louisimut aamma pingaaruteqarnerit. Aammalu ilinniartikkuminartorujussuulluni ila. Soorlu ataasiakkaarlugit sungiusartarpakka Louisikkut allallu nipilersoqatigut. Ja. Imaattoq, sungiukkaangassuk erinaq qanorluunniit takitigaluarpat ila. Qamunga inissikkaangassuk tassa eqqissisarpunga aatsaat ajunngitsumik ingerlanerit pillugit. Aa. Martin ilissi Louis, tassa taakkuullusi nipilersortigittarnissaq. Aamma eqqartuussaqarpunga nuannersumik. Qaa, qanoruoq? Imaattoq, avannamukaratta diskomut ilaalluta diskonnguatsiarpoq Kunuunnguunngikkuni. Aa. Qassimiuna? Aa, 90-it qeqqata, immaqa 96-imi. Tamakku missaanni ila. Aa, ja. Immiussisartartoq CD-siullerpaaq. Aa, taava immaqa 93-imi. 93-imi ila. Suu. Imaattoq. Martikkut, Martin Egede pattattoriarpoq taamanikkut. Taavalu Louis bassertuulluni. Suu. Taava Ima una ikinngitsaartoq umiarsuarmi Nuumminngaanniit ikiutit ila. Suu. Akikinnerpaamik piuteqarta. Imaattoq. Taava oqaloqatigiissutigilerparput Marti. Ima jazz nalullugu uanga tassa jazzertartuugaluarpunga. Pilerpakka Ludvigikkut qimaguteriarmat. Qillertuusanngorami arlaannik ujarleriarlutit imaattoq sungiusarniarsiuk. Taava. Yes. Yes. Ludvig Martilu. Taannaqali sungiusalerpaat. Tassa malunnartorujussuuvoq taannarluartartoq massakkut. Yes. Nuanneq. Qujanaqaaq taamatut ilinniartissimagakku. Tassa Piili nipilersoqaterpassuaqaravit massakkut arnamik erinangilluinnaqqissaartumik aamma erinarsortorinikuusarnut pulaartoqassuugut. Massakkut tikilluaqqussuarput Katja Kleist Eriksen. Ai. Katja. Tamassa. Tupalaarpit? Tupalaarpit maangartitaava? Assut. Ii, Katja tamassa. Qujan. Qujanarujussuaq pulaarusukkavit maanga. Soorunami. 18-inik ukioqarlutit illit Piili nipilersoqatigisalerpat? 1998. Ila. Taamani 1900-aqarallarmat. Taamanersoq. Ila. Ja. Qanoruna ilissi alutornalaartumik aamma nipilersoqatigiittalerpusi, oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Oqaluttuarilaar-. Eqqaamavigilli? Uanga eqqaamasat imaappoq ila. Kai Olsenimut immiussilerlusi Luunikkullu. Tulleertussarsereerassi. Taava anaanaga uanga tulleertuusussaagaluarami. Ja. Luunilu erinarsoqatigiittarnikuugami Aalukkunni. Anaanaga taava pisinnaajunnaarsimagami. Uannut innersuussisimagami. Taamaasilluta naapeqqaarpugut. Suu. Aamma illoqqortormiuniikkatta ila. Asuk. Naa, ilaannginnatigilli. Naamik, tassa Kai Olsenimut immiussilerlusi naapeqqaarpugut tassa. Okay. Ja. Taava tulliani Karl Lyngemi aamma immiussilerluta. Ja. Erinarsortoreerumallunga, aperinikuuarsinga. Ja. Taava tassanngaanniilli Piili Møllerikkunni ilaatigut appittalerpunga. Erinarsortunngorlungalu. Angalasarpugut ila. Ilaanna angalakuluartarnikuuvugut. Savalimmiunut, Danmarkimut, Kalaallit Nunaat tamakkingajallugu Ittoqqortoormiit minillugu, ja, Qaanaarlu. Uanga kisianni tassaniippunga aamma. Aa, tassa illit. Allat erinarsortillugit. Allat erinarsortuusut ila. Ja. Ajornaqaaq appisimaaqatiginngorpassuit. Tassa Katja illit Piili nipilersoqatigalugu Piili sunik ilinnut tunisinikuua, immaqa qanoq isumaqarpa ilinnut? Uani isumaqakulooqaati Piili. Ukiorpakuluunniit massakkut ila ilisimasariippugut. Ukiut 24 kisikkakkit. Ukiut 24-ersuit nalunngisariippugut. Ukiorpassuupput, ja. Taava taama 1998-iminngaanniit Aarhusimi atuariartortussanngorlunga tassani qimappugut avippugut ila. Suu. 2004, 4-mi ila atuariartorlunga. 6-imi. Taava tassa ukiorpaaluit appisimaaqatigiippugut ukiut arfinillit. Ja. Ila. Atu, ja, nueriasaarpoq una. Aa. Qivi aajuna appisimaaqatigiinnersi ajornaqaarneerinangippoq. Nassuerutigissavarput una paasiniarsarigaluaratsigu suminngaanneernersoq. Katuaq. Katuami, ja, aap, taanna sumut una appisimaartusi tassani? Piili, eqqaamavit? Eqqaamanngilara. Appisimaarnissi tassa amerlasoorparpassuunikuupput, aap. Ajornaqaaq. Qullissat ukiut 30-nngortorsiormata, aap. Nå, Qullissaniippugut taamani. Qullissat 30-nngortorsiormata matuma nerani. Ja. Ja. Una. Yes. Ilissi aatsaannguaq oqaatigimagitsi, tassa angalangaatsiartarnikuuvusi sunut tamaviat tikinnikuuarsi. Arlaannik nuannersunik oqaluttuassartaqassapput tamakku. Arlaannik eqqaaseqarusuppit angalasarnissinni? Ulikkaassaaq. Tassa. Ulikkaarpunga. Allanut tusartikkuminarnerulaanik oqaluttuarsinnaavunga aamma. Aa, tassa aamma soorlu Uummannami ila. Tuniileqaagut, soulmateikkullu, angalaaleqaagut tassa Uummannami, Uummannami. Sianerpunga biilimut. Hotelimi, ja. Ilissi, ja, hotelimiittusi Larsilu. Suu. Sungiusartusi. Sianerfigivassi uahinnariattalu, at pisuttooriarlara biili. Sorujoorpisi? Larsiuna tassa kuninnermik ilinniartikkiga. Aamma, suu. Paaserpasinnagulu. Tassa ima ilikkaliivippaa. Taava tunuani Larsi oqarpallaa. Nalinarnermi. Ilikkaliivippaa. Sulerigassi. Sunaaffa tassa taanna ila. Kuninner. Aap. Sunaava. Ja. Misigissusersumippa illit aata. Uagut nammineq. Tassa taanna. Aa, nuanni. Taanna. Ilikkaliivikkaa sunaaffa kuninneq. Ilikkarpiummi? Lars ilikkarpaa. Ja, ilumut. Uku erinnat atii arlallit aamma taamatut tissilaartumik oqaluttuassavarput. Imaat, qaa qiimalaarlutit. Aa, peqaaqaneru taanna. Ila ingerlalluartaqaagut, inuit nuannaartarlutik. Kisianni ilaanni aamma piffissatigut ilaanni. Ullutoqartarpugut. Ja, ulloqartarpugut taama. Qasukujullu. Suu, taava unnuit ilaanni eqqaamanngilara sumi appisimaarnersoq. Hotel Hansi. Hotel, ja. Taava, naa, soorlu ingerlalluanngitsugut biili soorlu, taava. Sunadoorn tullinnguullugu appitsigu taava Lone taamani erinarsoqataasoq. Ja. Tunumut qiviariarami. Qaa qiimalaarlutit. Taava biili ima. Naamik, naamik, uanga tassa. Qaa Louis, qiimalaartarlutit. Naamik, atortigu taanna, qaa qiimalaarlutit. Taamalu qiimat. Taava. Uani pisariamaali. Taassaanikuuvoq qaa qiimalaarlutit. Ja. Ai, qiimalaarlutit allamut tutsimik. Naa, nipilersortarneq eqqartornerani massakkut piffissanngorpoq nipilersuutinik tusaalaarnissatsinnut. Taamaammat Katsi, qujanarujorujussuaq maanga sofamut pulaalaarsinnaagavit. Suami tassa. Ja. Marti, illit tumerparpaanukassuutit. Yes. Tupaarnaq, Anders. Qinnuigissavassi tamassi scenemukaqqullusi. Uanga ikinnersaanni. Illit maani issiaqqaalaassuutit. Tusarnaaqqaalaassuugut. Tassa nipaatsumik misissornikuuara, suna erinaq illit nuannarinerpaaneerigit. Tassa paasivara Moonlight Serenade nuannarisarigit. Ja. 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 Taava tassani erinniortuuvoq Glenn Miller. Glenn Miller. Ja. Sooruna erinaq taanna nuannarilluinnarit? Taava inuusuttunnguullunga tassami. Imaattoq allatitsigama imaattoq nuutinik. 78, tikileriallarpoq Glenn Miller ima nipilersugaa, Amerikamiu taanna. Glenn Miller. Aap, aap. Kaa, tiguartikkama, nuusiai immaqa marluk. 33, qanoq, nuuterujussuit tassa tamakku ilaa. Taamanikkut allatitsilluni aatsaat nuutinik pisiniartarallaratta. Taava uanga imaattoq, torrallavilluni Glenn Miller imaattui. Nuusiai. Aap. Allatissimagakkit. Avannaami oqartarpoq qinnutigigakkit. Taava tiguartittorujussuugami ilaa ullumimut tikillugu nuannarakka. Aap. Taava oqartarama uanga arlaannik ernertaaruma Glenn Millerimik atsissavarput. Ai, qujanaqaaq ernertaarsimaagavit. Aap. Massakkullu Glenn Millerip Tupaarnakkullu ilanilu atussavaat nuliavit taalliarinikuugami una Moonlight Serenade, tassa qungujunneq. Takanna. Isuma ilumi minguitsoq sanninera kinnami tattumi ilaqartoq sinnivoq qaffappoq uunga tikissara ersernera quluttup iluu tullimilu misigissuup pilersoq asanninniffik erligissaarsuaq. Piguni qiimaneq aammalu qungujunneq pigaangat sumi issava isuma kusanartoq pisarmat inunnik toqqissiallanneq. Aa, qujanarmi. Ersernera quluttup iluu tullimilu misigissuup pilersoq asanninniffik erligissaarsuaq. Piguni qiimaneq aammalu qungujunneq pigaangat sumi issava isuma kusanartoq pisarmat inunnik toqqissiallanneq. Qujanarujussuaq. Ila nuanneq, tusarneq. Ja. Massakkut nipilersoqatiginikuusat alla. Aamma nipilersornermik ilinniartitsisoq Tikken Jacobsenip. Ja. Takulaassuarput inuulluaqqusisoq. Ataasiaruna imaat, TV-kkoorluta, TV-kkut nipilersorluta, unnukkuinnarami, toqqaannartumik nipilersorluta. Taava ataasiakkaarniarsaralugu kukkutaangaatsiarama, tassami taama oqaatigilluinnarlugu. Immaqaluunniit guitarimik, immaqa aamma ajatuulaarlugu. Taava tassa toqqaannartumik taamaattut qanoruna, uteqqissinnaanngilagut iluarsillugillu kingorna. Taava kingorna, qiimmassaanera taanna, kaammattuinera allaat oqarluni silarsuarmi guitarillaqqinnerpaavutit, nalunngikkaluarlugu qanoq kukkutaarnikuutigalugu. Taanna kingorna, eqqarsaatigalugu assorsuaq, pissarsissutiginikuuara taavalu maani, musikskolimi sulininni atorlugu. Soorlu pissutigalugu kingorna paasivara aamma tassami kukkutaarneq, uagut nipilersortartut, atortoraarput. Ila. Kukkutaarneq aqqusaanngitsoorsinnaanngilarput. Taassuma kingorna tassami, nipilersoqqinnitsinni pitsanngortuaannarpugut ila. Kukkutaarsimanngikkutta iluarsisassagut, immaqa iluarsinaviannginnatsigit. Ja. Arlaannik illit Piilimut qujassuteqarusuppit? Tassa qanoq kingumut eqqarsaatigaakka aamma ullumimut tikillugu, qanoq allanngornani qiimmassaajuartarnera. Aamma nipilersornikkuinnaanngitsoq, inuttut atukkatigut qiimmassaajuartarnera. Aamma ukiut siulliit ilaanni aamma nalaataqarnikuuvunga soorlu annaasaqarnermik. Aamma tassani oqaatigisinnaavara aamma tassani ikiortigilluarsimallugu. Tamakkununnga qujanarsuaq. Joo. Soorlu Tikkimut aamma isumaqartorujussuusutit. Taanna kukkutaartarneq sunartaana ilinniarfigisaripput? Assigiinngitsorpassuarnik isumaqarpoq. Inuup nammineq tigusinnaavaa kukkutaarnini ajoralugu ila. Kisiannili aamma tulliani ajorisimagukku kukkutaarsimanera sunaalasoq nalunagu paasillugu oqarfigisaqarpoq imminut kingorna taamaalioqqissanngilanga. Tassa taannarpiaq kukkunngikkutta ilikkarunnanngilagut. Uagut taanna nalunngilarput. Taamaammat aamma sungiusarneq, sungiusarneq, sungiusarneq. Tassa taamaappoq. Ukiorparpassuit illit sungiusaasuuvusi ilinniartitsisarputit guitarernermik. Maannakkut sisamanngornikkut guitarimik ilinniartittakkatit Emilikkut Pikkilu maanga sofamut qaaqquakka. Ai. Ija, qaaqqunikuuagut. Ajornaqaaq. Ai. Ippassaq pilluarit. Mena? Ai, Emili. Ai. Alianait. Qaasoortakuassi. Qujanaqaaq aallakaatitassiorartut imaallaammi takoqqilaarpatit. Ila. Suu. Torrak. Emil Pikkilu tikilluangaaratsi. Allanngorsimanngilasi. Pele imaattoq ilinniartitsisoralugu qanoq ippa? Nuannersorujuuvoq inuttut qiimmasarami. Taavalu ilikkartitserusuttuulluni. Taamaammat sisamanngornerparpassuit ukiut qassit pinerpoq ornissalluni kajungernartuaannarnikuuvoq. Ii. Pikkorissut, poqersut. Poqersuupput, ja, aappi. Suu. Isumaqataavisi? Tassa taamaappoq. Taama oqartuaannarpoq. Jaa. Tassami ila, alla oqarluaannaraanni imaaginnarpoq. Meeraallunga poqikkama guitarimut ila immaqa patiffitoqannguit pingasut. Ukiut arlaat biilimiilaaruk unnuk ilagisarnerani allaat biilimiilaaruk nipeqarlugu guitarersinnaallugu. Assa. Nuanneq. Suu. Tassa nalunngilarput biili patiffipparparpassuit. Ja. Taakkua ima. Tassa taakku tamaasa. Tamaasa atortarpasi. Ja. Taavalu oqaatsisarnera, ila uanga tigunikuugakku imaattoq. Ullut tamaasa guitar tigunngikkussiuk 10 minutsiluunniit ilikkarnavianngilaq tassami. Taama oqanngikkaluarpoq kisianni ilikkaatigissavasi ullut tamaasa taamaaliorussi. Taanna uanga tigunikuugakku guitarerneq ilikkarnikuuara. Ja. Taava tassa guitarertanngivinnikuugaluarpunga. Qassinik taava, qassinik ukiut qassit matuma siorna Pelimut taamatut guitarertalerpisi? Immaqa. Qanoq tikillugu. Ukiut qassit 1900-qanngikkallarput. Immaqa 14-nik missaani. 14-nik missaani. Ja. Guitarertalerpunga. Ja. Qanoq pissarsiaqartarpisi taamatut Pelimut sungiusaraangassi? Uanga oqartarpunga, taanna piffissaq atortagarput immaqa affaa guitarertarpugut, affaa illartarpugut. Aamma immaqa. Uanga immaqa toortalaartarakku oqaluttuassai ila qaa rockstjerne pajaajulluni qanoq ippa. Tamakku immaqa naalanngitsortaa ujartulaarlugit illarfigilaarlugit. Qaa sukujuit oqaluttuassai. Immaqa TV-mi naleqqutinngitsut. TV-mi immaqa naleqqutin-. Ulluinnarni tunngasut. Ai, pikkunaak. Pausimi. Pausimi, ja. Pausimi. Aappi. Pele, tassa oqarputit poqersuusut. Ja. Kisianni ilinniartitsigaangamik sunartaa tassami sooruna ilinnut pingaarutilik taamatut? Assigiinngitsorpassuupput, rytmi. Patiffiit assigiinngitsut ila. Tamarmik ateqarput. Ila. Taakku, Guitari qaraluarutta ajoqersuutissagaluarpaatigut sukkasoorujussuarmik qanoq atillit. Qanoq rytmi qanoq ittuunersoq. Tassa tamakkua sungiusartarpugut una. Ukua ilinniartuutigalugit imaattoq soorlu tusarnaallaqqippat immaqa. Naalattorujussuuvoq. Taama oqaannaqisaq ila. Tassa ingerlattuarputit suli taakku ilinniartitsinerit. Naamik, ukioq manna, tassa. Piffissaqannginnama. Aap. Aamma ima, qanoq, allamik sulisarama. Aap. Ja. Tassa kisianni alakkaraluarpara aftenskoleqarasugalugu soqanngitsoq malugaara. Emilikkut Pikkilu ilissi arlaannik Piilimut qujassutissaqarpisi? Ilaana. Assut. Ima Pikki siulliuteriarutsigu. Ima tulluusimaartarpunga nuannaarlungalu. Ima tusaamasumik ilinniartitseqarama. Taavalu tunniussarisimasaanut qujarusullugu. Illimmi Emili? Uanga tassa ima nuannarinerpaasara uanga takkuttanngilanga una ilikkarusullugu. Una inuttut qiimanersua ima inuusoqatigiinngammitigut, peqatigilluartaramitigut, taava aamma nuannaartunarluni, allaat tassa taama ukioqalereeraluarluni ima tarnimi inuusuttuugami tassa nuannaartunarluni peqatigalugu. Soorunami aamma ima erinarpassuit uummarissillugu atorsinnaanngortinnikuummat qutsavigisarparput. Nuanneqaaq ima sunaaffa taama guitarertoqarsinnaavoq aamma. Aamma nuannarisarpara angajua. Sivikitsuararsuarmik ilaagaluarluni pikkorissorujussuanngortoq massakkut malunnartarpoq. Qerniis. Ja, kisianni nukaa pikkorunnerusut ila. Tassa tamassi. Tassa taanna illit pikkorissunut ujartuinnaq nuannarivat. Ja. Aamma massakkut inuusuttunnguaq angut illit meeraasorli ilinniartinnikuusat. Kunuup inuulluaqqulaarusuppaatit. Taava takulaariartigu. Piili Tassimut ukiut pingasut iluanni ilinniartitsisorivara. Ilinniartitsoralugu nuanneqaaq, ilikkaruminarlunilu pissarsiaqarnarpoq. Piili ilagalugu qiimasuuvoq nuannersoq. Illarnartut amerlapput, tamarmik taagorsinnaanngilakka igaarmata. Qujanarlu ilinniartitsorisinnaagakkit, nuannaaqaanga, neriuppunga qanittumi takussalluta. Ja, qujan. Nuanneq. Ila, Kunuup, tassa Kunuup, Kunuummi taamatut tusagaqarluni qanoq misigisimanarpa? Paasigilik. Kunuummi taamatut tusagaqarluni. Assorujussuaq tuppallernarpoq. Aamma imaannaanngitsorujussuarmik guitar ilissitulli ilinniarnikuuvoq soorlu nalornilerup guitareqatigalunga atiataagukku patiffiup taava eqqaallugu ilanngussasoq ila soorlu ilissi. Assorujussuaq taanna pingaaruteqarami. Guitarertartuussagaanni rytmisk guitarimi ila. Nipilersorsinnaagaanni patiffiit tamaviisa qangarsunik amerlatigaluarpata uaniittariaqarpoq. Tassa taanna. Nikeriarnerit tamarmik, anersariarnerit tamarmik allamiittarami. Amerikamiut taanna nipilersoriaasiat ilikkaruminaapput kisianni ilinniartitsissorissaassagaanni, ilinniartitsisorissaarluni. Ilikkagassaapput. Taama. Aamma soqutigigaanni. Soqutiginninneq tassaniippoq. Tassa Kunuup ilinniartitsisuunngissaarsimarpasippoq ilinnut. Kunuup oqarpoq sapaatip akunneri tamaasa tutseqarfigisarit. Suu. Sooruna sapaatip akunneri tamaasa? Tassa imaattoq. Kunuukkut ikinngutaagami uatsinnut aamma ernittut isigisinnaagakku inutsialaarujussuummat. Suu. Ja. Ja, Emil Pikkilu. Erniinnannguaq ikunga ingeqqissuusi, kisianni inginnginnissinni qujannginnitsinni tusarfigilaarusuppassi, ilissi arlaanni Pisimaalaassamaanngilasi, tusarnaartitsillusiluunniit. Aftenskole naagaanga tusarnaartitsisarnikuuvunga. Aa, so, okay. Aamma nammineq uagutsinni appisimaartarpugut. Ullorsioraangatta aamma ilaanni peqataasarpoq. Appeqataalluni. Aa. Ingerlavoq. Aa. So, uninnavianngilaq. Ja. Uanga angerlarsimaffitsinni koncerterfigitittuaannarpunga. Qivimmilaaginnarluni nuliara. Ai. Taali. Emil Bækkilu, qujanarujorujussuaq maani issiaqataalaarsinnaagassi. Qujanaq. Oqaatissinnut. Ja. Qujan. Illillu. Ja. Ja. Pele, tassa paasisakka aamma tusaasinnaasakka malillugit illit nipilersorneq inuunerni immaqa pingaarnerpaat ilagivaat. Tassa nipilersunngitsoorsinnaanngilatit. Tusaamavara meeraallutit kammiumik guitarertuusaartartutit. Aamma ajaappiarnik. Massakkut takulaassuarput Tikaakkut nipilerisut sulerinersutit. Aa. Aa, soorunami Jenses Trio. Tassa Jenses Triokkut uani appisimaartut ajaappiarneq appisimaartuusaarputit. Aa. Kisianni massakkut ajaappiarneq appisimaartuusaartariaqanngilatit. Tassa appilerputit. Nå. Taamaammat Tupaarnakkut, Aanarsikkut, Martilu qummukaqqeqqulaassuakka. Ja. Taava uanga qanissuakkit. Jep. Qaanngit maanna, ja. Aamma, ajunngilaq. Ajunngilaq, ugguunaalaariaruit. Guitarit ernivit nassarnikuuai. Oj. Normut tulleriit marluk atussuasi. Ja. Ja, aquuteralammik. Aamma ukiup taarnera. Aana issiavissat. F. Intro der baby. Yes. Ukua piareersarujoorneranni. Tupaarnaq. Illit aperilaassuakkit. Illit 2018-imi Pelimut erinarsortunngorputit. Aamma ilisarisimalluarpatsigit. Qanoq ippa taamatut jazzimut nuulluni, imaluunniit Pelimut nipilersoqataasarluni? Tassa. Aallamik iluamik oqarsinnaanngilanga, tassa nuanneq aamma. Oqaasertaleruminaatsilaarpara imaattoq. Iluartuaannarpoq, nuannertuaannarpoq, qanoq, angerlarsimaffittut soorlu tassaniittussaalluni. Arlaannik erinarsornermi unamminartaqarpa, ima mikrofon qanillilaa? Ja, imaattoq. Suli ilinniarpara. Aap. Taama misigivunga. Kisianni nuannariuaannarpakka ukua nutaamik misiliinerit, unammillernartortai, ila allaanerulaariarmat taava qanoq iliussuunga, teknik suna atussava imaluunniit qanoq ila tone sorliit aamma qummut ila. Ja. Unammillernartortai nuannertuaannarpoq. Aap. Taava piffissap ingerlanerani aloqattaartuaannartillugu aamma ilikkariartuarluni aamma imaalinneqarsinnaavoq aamma. Ila. Ja, ja. Torrak, erinangeqaatit, massakkullu. Ja, massakkullu aquuteralammik, Pele Møllerip taalliaa, Frank, qanormaa? Loserip erinniaa atussuaat aquuteralammik. Takanna. Iseranammi nuannariummik kujammut ingerlarpugut. Aasarillimmat nuna qorsori imarlu manissagami. Silaannarivimmat nuannilivimmat ingerlaarneq pissanganaq. Tipattuleqaagut, qimmaleqaagut, nuannermata napita. Nuannermata napita. Ja, tassalu massakkut normu tullia appissuaat, tassalu massakkut appilerpaat ukiup taarnera Hans Hansenip taalliaralugulu erinniaa. Takanna. Manna taarsiligaq. Seqineq aasaq unnuaani appilassimaneq pinnaraara. Qalipaatitut toqqakkani pilluaannarnera misigaara. Tarrilernerup uummartitaa qalipaatillu unnummit sunninera nipangernerup toqqortara. Yes. Tusarneq. Qujanarujussuaq. Piili, maanga sofamut qaaqqoqqilaassuakkit. Aap. Glenni guitari peeri ikiussaatit, taava Glenni sofaliaqataalaassaaq. Yes. Ajornaqaaq. Nipilersorluni qanoq ippa? Nuann. Aap. Taali. Tusarneqaatit. Si. Seeqqorajorami. Suu, tassa ammut tutiffissaqarputit uani. Come on. Yes. La, la, la. Yes. Qujan. Suu, maanga immaqa illit ugguunaariaruit tunuatigut. Nuanneraluaannarpusi. Qujan. Tassa nalaattortumik aammalu torrallaffaarillugu unnummut ernerit Glenn Mølleri nipilersortuuvoq. Glennikkullu isertuunnikuuarput unnuk manna sivisoorujussuarmik. Pasittappit? Naa, imatut. Ilimasunngoruttorlunga ilaa. Suu. Tassa Glennilu ilissi alutornaqqissaartumik erneriillusi taamatut suleqatigiippusi. Glenni, ataatani taamatut nipilersoqatigisarlugu qanoq ippa? Tassa nuannertaqaaq aamma nalunnginnakku nipilersullaqqissorsuusoq qangali. Taava assut tusaamaneqaatigisarlugu. Ilaanni aamma ulloqartarpugut soorunami immitsinnut paalluta. Soorlu qanoq? Soorunami, ja, aju. Aappaa immaqa tusilarnerulaartoq, aappaa nilliaannaq oqaluttoq. Kamaatilaalerlutalu aappaa. Tassa tamakkortaqartassaaq. Kisianni amerlanertigut nuannisartaqaagut. Ja. Piili, ilinnummi taamatut erninik nipilersoqatigisarlugu? Pilluarnarpoq assut. Aamma Glenni ikinngutinnersuugami inuk ilakkuminarlunilu. Aammalu eqiasunneq nalunnguatsiarpaa. Angusisaataa immaqa. Qujanartoq. Ja. Immaqa Glenni nukappiaraasorlu nipilersortalerpoq, kisianni una appisimaaqatigiivinneqqaarsoq takulaassuarput. Ajornaqaaq. Glenni, uani qassinik ukioqarpit? Immaqa 12, 13 missaani ukioqarpunga. Qanoq eqqaamasaqarfigiviuk taanna tusarnaartitseqqaarneq? Ila taamanikkut pissangaqaanga soorunami. Aappi. Aamma imatut misilittagaqartorsuunnginnami taamanikkut. Uatsinnut taamaallaat appisimaarujoq. Kisianni anigorpara. Ja. Taava aamma ilissi immikkuullarissumik qiviartariaaseqarpusi. Nuliavit Iivap assilinikuuaa uku assit nuannerluinnartut takulaassuagut. Ajornaqaaq, Glenni inequnarpoq, oqarputit saamimik guitar paarisarlugu Louis nuannaartoralugu. Louis tassa bassertarama ajor. Ja. Unaana qiviarneq Piili qanoq isumalik? Piili? Ja, nipilersornermut tunngassuteqarpoq. Qanoq, paaseqatigiinnermi immaqaluunniit? Iluarisimaarnermi. Iluarisimaarneq. Ja, ja. Nuannersumik appisimaartut. Imminnut qiviartillit qungujunneq. Isumalerujussuugami aamma. Taanna. Aamma inequnarluinnartumik allamik assiuteqarpugut una Glenni mikisuaraangallarmat. Aana ajornaqaaq. Una assi namminermini oqaluttuarpoq kisianni ersarilluinnarpoq taanna asanninneq akornassinni. Sakkortusoq. Suu. Tassa Piili allanik aamma qitornaqarputit. Tassa Naja Paavia Karlulu. Panivit Najap naggasiullugu inuulluaqqulaarusuppaatit. Aa, qujan. Takulaassuarput. Ja. Ja. Asasara ataata annikitsunnguamik ilanngussilaarniarlunga. Aqqaluarulu Paavia eqqartoragatsigit assut qujamasuttaqaagut angajoqqaarigatsigit illillu Moalu. Tassami toqqissisimanartumik nuannersumillu inuuneqarnikuugatta. Una nuannaralugu oqaluttuarilaarsinnaavara Mikaellaarmiut silattorpunga erinarsortiinnavikkimma erinarsuuterpassuit ileqqorsuuterpassuit ilikkartinnikuullugit. Assullu maanna uggorissarlugu pubertetileriarama nipera nikinnikuunera. Una nuannaralugu eqqaasinnaavara ila aamma qitinnermik ilinniartinnikooqarama. Qitittarnikooqaagut illimmi inuk qiimasuugavit. Taamaattumik aamma folkeskolemi atuarallarama qitinnermik unammisinneqaraagatta aamma ajugaasarnikuullunga. Maanna piffik aasarissuugaa illit aamma Narsaq Asaqisanni naggataarutsigalugu takutilaassavara. Aamma eqqaasinnaavara Narsarmiut asannittumik ilinnut inuulluaqqusisarmata. Ataatannguara eqqaamassavat tamatsinnit asaneqaqigavit. Oj. Tassa. Naja. Eller Fanny Naja. Ja. Najamut arlaannut oqaasissaqarusussinnaavit? Tassa oqarfigisarpara silarsuarmi panittuaq uanni. Aa. Panivigikkumi soorunami panittuaralugulu qujagisaqaara. Aa, soorunami. Soorlu qatanngutaa klinikkut taamaattumik piikka. Ja. Qujanassusia Najamut aamma qujanarujussuaq taamatut inuulluaqqusisinnaavat. Qujanarsuaq. Ja. Glenni, illit uteqqilaassuutit, qujanarujussuaq una issiaqataalaarsinnaagavit. Piili, ja, unnuk naanialerpoq. Qanoq misigisimavit? Pilluarnaqateqanngilaq aamma qujanarujussuaq suliarujussuarmut sulisimagassi aammalu eqqaamagassinga kinaasunga. Soorunami. Tuppallarnaqaaq. Aa. Qanorluunniit oqassalluni nalunarpoq. Aammalu sineriassuarmi maanilu uannik nuannarinnittorpassuit, qujanarujussuaq. Taamatut pineqarnerni inuuninni nuannernerpaat ilanngalerpaat tamanna. Aa, tusarluarnaq. Qujanarujussuaq illillu, qujanaq maanngarusukkavit. Qujanaq. Pattaaniarsiuk, Pele Møller. Qujanaq. Yes. Tassa unnuk naanialerpoq. SMS-inilu ukua ajugaasat taapallalaassavakka Arnannguaq Jensen, Nuummiorpoq 15.000-innissimagavit pilluarit. Taavalu aamma Sorina Sommer, Kangaamiut, aamma illit 15.000-innakkavit pilluarit. Makitaanngitsut ilissi susaanngilasi, tassa tamatigut 2 kroner ajunngitsuliornermut ingerlateqqikkassiuk, qujanarujussuaq. Tassa tallimanngorpat tulliani maani taamatut nersualaarinneqqissuugut, kinamita tassani pulaartorissuarput. Unnummut qujanarujussuaq, appinnaritsi. Yes. Qujan.